desinfektan. Ini nggak dilengkap ini teman-teman nih. Jadi diisi desinfektan, tujuannya untuk batuk efektif, karena batuk efektif itu untuk mengeluarkan sputum. Ditampunglah di sini. Tetapi harus ada desinfektan supaya jika ada mikroorganisme patogen bisa langsung lemah. Ya, dan harus ditutup. Ketika batuk efektif memang dilakukan di tempat tidur, di ruangan. Halo, please. Saya capek loh, teman-teman. Nah, kemudian, tapi kalau untuk pemeriksaan sputum, sebaiknya Anda bisa sputum itu BTA ya, baksil tahan asam, untuk pemeriksaan apakah dia ada mikroorganisme TB-nya, Mycobacterium tuberculosisnya atau tidak. Nah, itu sebaiknya tidak di ruangan, karena ketika begitu batuk itu otomatis dia akan menyebarkan. Nah, jadi kalau di beberapa sumber dibawa ke ruang luar, tetapi kalau pasiennya tidak mungkin ya apa boleh buat, pasien dianjurkan di atas tempat tidur. Ya. Nah, coba baca ini. Ini sputum untuk menampung sputum, bukan untuk pemeriksaan. Jelas? Karena harus ada cairan desinfektan. Tapi misalnya ini bukan untuk urin misalnya ya. Ini untuk sputum pemeriksaan. Jadi betul ini kayak gini, terus ada etiket. Tapi sudah ditulis namanya. Abdi, usia, nomor rekam medis, ruangan. Karena ini akan dibawa ke mana? Laboratorium. Nanti dari hasil laboratorium itu kan nanti akan diserahkan, bukan ininya diserahkan, ini di laboratorium dibuang nanti setelah diperiksa. Tapi yang diserahkan adalah hasil pemeriksaannya. Jelas? Yes. Oke. Terus apa lagi? Teman-teman, saya tidak akan lama tadi Abdi, nggak usah lagi lah. Cuci tangan udah? Nah, ini udah ya, sampai persiapan klien udah, kemudian jalan. Ya, dua-duanya. Iga tuh apa sih? Aku tahunya iga yang enak. Iga sapi. Supaya terlihat, saya angkat dulu ya. Supaya terlihat. Oke. Yang kamu sini nggak terlihat tentang ujian, kamu nggak bisa. Di head nanti. Sini. Yang sini. Jangan mager. Oke. Kemudian pasien dianjurkan tarik nafas melalui hidung, keluarkan melalui mulut selama 3 kali. Ini tarik nafas dalam. Abdi, nanti ini nggak apa-apa duduk di sini supaya menahan. Kemudian tarik nafas dalam melalui hidung, keluarkannya melalui mulut. Yuk, coba yuk. Oke. 3 kali juga. Oke, 3 kali. Jadi pasien dianjurkan tarik nafas dalam melalui hidung, mengeluarkannya melalui mulut selama 3 kali minimal ya. Nah, yang ketiga kalinya ditahan dulu. Setelah tarik nafas, tahan 1-2 detik, gitu aja, tahan, langsung hentakan, batukan. Jadi nah ini jangan. Jadi kita nahan. Gitu. Katanya condongkan ke depan dia supaya pada saat pasien mengeluarkan Gimana bet? atau membatukkan, ini harus siap, pasien harus siap. Pegang sama pasien tadi. Ya. Jadi begitu langsung masuk ke situ. Kemana-mana. Pasien. Kalau pasien kan pasien ini adalah kompos mentis, please. Pasien kompos mentis. Nggak mungkin pasien kesadaran terganggu disuruh nggak mungkin kan? Jadi pasien yang megang. Ketika napas dalam dan batukan langsung di situ, dekatkan ke mulutnya. Jelas? Jelas. Nah, pada saat sebelumnya kalau untuk napas dalam batuk efektif itu pasien boleh minum. Pasien boleh minum dulu supaya lebih encer. Karena
tujuannya adalah mengeluarkan dahak, mau dahak encer, mau dahak kental, mau bercampur darah, mau liur, nggak apa-apa ya, untuk batuk dalam, batuk efektif, napas dalam dan batuk efektif. Tetapi untuk pemeriksaan ini dianjurkan pagi hari. Sorry. Kenapa pagi hari? Pada malam, pada umumnya dia kan istirahat, sputum akan banyak diproduksi. Sehingga pada pagi hari itu sputum yang purulen atau yang hijau, yang merah itu yang akan keluar. Kemudian pasien tidak dianjurkan kumur-kumur, bukan minum. Kumur-kumur supaya mengeluarkan apa? Bekas, mungkin ada sisa-sisa makanan, sisa-sisa minuman. Misalnya dia pasti habis minum susu, kan pas kita kelihatan ini kok putih atau campur-campur. Jadi kumur-kumur. Boleh kumur-kumur air hangat nggak apa-apa supaya nggak mual. Ya. Beda dengan yang tadi apa? Boleh minum, nggak masalah. Karena yang diperiksa tujuannya ketika batuk efektif mengeluarkan sekret. Mau sekret purulen, campur darah, purulen itu yang hijau yang benar-benar banyak kumannya. Mau campur darah, mau liur nggak masalah. Ya. Tapi kalau yang ini yang diminta adalah yang purulen, yang jangan liur. Percuma kalau liur nanti nggak ada kumannya dan tidak terdetek yang purulen. Makanya kalau ini nggak usah minum, dia kumur-kumur aja. Untuk tujuannya mengeluarkan bekas atau ada sisa-sisa makanan, sisa-sisa minuman. Sampai sini jelas bedanya. Jelas. Caranya sama. Biar nggak ada campuran gitu. Caranya gini. Kan kita pegang ininya ya. Napas 3 kali, ikutan aja. Kita lihat. Nanti ini pegang ya, nggak apa-apa bisa tuh pegang. Nah gitu aja. Tarik nafas melalui hidung, keluarkan melalui mulut selama 3 kali. Berasakan dadanya mengembang. Yang ketiga tahan sebentar, 1, 2, hentakan. Kalau ada sekutum keluar, tapi hentakannya hentakan benar, hentakan sama. Nah, hentakannya hentak benar, hentak. Dan ini batuk dalam batuk efektif ada kontraindikasinya untuk udem paru yang memang ada perdarahan, TB paru dan perdarahan, hemoptis. Jadi dia batuk mengeluarkan darah, itu tidak boleh. Kalau dilakukan maka alveolusnya banyak yang pecah sehingga banyak mengeluarkan darah, itu tidak boleh. Udem paru juga nggak boleh. Jelas? Jelas. Pada saat menghentakan ini langsung ke sini, langsung tutup, jangan ore. Ya. Kemudian Jangan yang ini saya buka boleh ke sih? si itu jangan ya, malah hore. daripada nggak jelas, oke? Apa? Dia malah spontan ke samping gitu, aku ke lantai. Tapi nggak ngasih kalau misalnya udah ada ini harusnya ya. Ini ada etiket. Kalau etiketnya sudah diberi nama ya, nama tadi, tempat tanggal lahir, nomor rekam medik, ruangan. Ini dibuka sama seperti yang tadi, halo please. Sama seperti yang tadi langsung masukkan, tapi jangan liur atau ludah. Karena kalau ludah, nah tambahkan lagi. Kalau sedikit, ini tergantung dimintanya berapa, 15 ml kah, 30 ml, ada ukurannya. Ya. Kemudian langsung rapat juga ini, tutup. Biasanya dikasih kantong plastik supaya bersih, lebih bersih yang pegangnya. Kemudian diberikan langsung ke laboratorium. Ya. Oke, jelas? Jelas. Sampai sini nggak ada yang mau ditanya?